Malɛ, malɛ ji̱ Kuɔth. Malɛ, lo̱c kɔn tɛth. Kɛ ɣöö ci Kuoth kɔn cuɔp cäŋ lɔ̱ŋdɛ, dee kɔn wa liak tɛ Kuoth. Tɛ lɔc mi di̱t lɔ̱ŋ, dee kɔn Kuoth, dee kɔn lo̱c liak kɛ tin cɛ lät kä kɔn. Cɛ kɔn cuɔp cäŋ mi kän kɔn ɛmɛ cop. Canɛ cop kä ŋi̱i̱c ɛn wäl rɛwdiɛn, kiɛ juɔk ɛn wäl rɛwdiɛn. Tɛ lɔc mi di̱t ɛlɔ̱ŋ, a liak a tɛ Kuoth kɛ kui̱c ɛmɔ. Jɛn ŋi̱i̱cdan, kɛ jɛn juɔk ɛmɛ, jɛn ŋi̱i̱c ɛ wäl rɛwdiɛn, ci kɔn duɔth kɛ juɔk kɛl kä ruaadɛ, bi bokdan bɛ thuɔ̱k. Dee kɔn Kuoth la tɛ lɔc. Tha̱a̱ŋdɛ gua̱a̱th ɛmɛni cɛ tha̱a̱ŋ ɛn ɣöö Kuoth ɛn gua̱n ŋäthä. Bi kɔn luɔt ɛmɛ di̱i̱t wä mi jɛ kɔn canɛ pal, canɛ Kuoth la tɛ lɔc. Ci lo̱c kɛ tɛth kä cikɛ gɔw. Kuäär wa kɛɛliw, Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ a gɔɔy. Gua̱di̱n ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö la̱tku kɛ thuɔ̱k kä kɛ cuŋ. Ci lo̱c kɛ tɛth Kuäär malä kɛ ɣöö cikɛ nööŋ kä cäŋ ɛn wäl rɛwdiɛn kiɛ juɔk ɛn wäl rɛwdiɛn. Cakɛ jɛ dee luäŋ kɛ ŋäc Gua̱di̱n kɛ puɔ̱th baaŋädu cikɛ jakä tëk kɛ kui̱c ɛmɔ. A liak a tëk ji̱ kɛ ciöt Yecu raan Nazareth inɔnɔ. Ɛ jɛn tha̱a̱ŋ in cɛ tha̱a̱ŋ in ɣöö Kuoth ɛn gua̱n ŋäthä. Canɛ mɛt guic kä ciöök in tit kɔn kɛ wi̱c. Thilɛ ruac kɛl kä ruaacni tëë ci Kuoth Nhial kä mat kɛ thok duëël ji̱ Ithɛrɛl. Mi cu ŋuc piny baaŋ kɛn diaal cu ɛ wä gua̱thnikiɛn. Dee kɔn jɛ kä Jacua ciökä 21 bäth 45, jɛn gua̱a̱th dee kɔn ŋi̱i̱cdan mɛ jek thi̱n kɛɛliw. Jacua ciök 21, kɛ Jacua ciök 23, kɛ Jacua ciök 6, dee kɔn ti diaal a lɛr rɔ̱diɛn dee kɔn kɛ jek thi̱n. A jɛn ɛn ni mandun Nyabuɔy Jimmy Dɛŋ mi la bä kɛ introduction dan. Lɛn a pek kä jɛn pec ɛmɛ la gaat mani kɔn diaal tin gɔw la kɛn tin diaal kɛn kɛ wi̱i̱ a mat thi̱n. Cɛ lar ɣöö thilɛ ruac, thilɛ ruac kɛl rɛy ruaacni tëë ci Kuoth kɛ la̱t gaat Ithɛrɛl kiɛ thok duëël gaat Ithɛrɛl mi cu ŋuc piny baaŋ a kɛn kɛ wä gua̱thnikiɛn. Ɛŋu dee kɔn rum a tɛɛk kɛnɛ tha̱a̱ŋdɛ kɛ ɣöö cɛ lar Kuoth ɛn gua̱n ŋäthä. Mi la rumdiɛn ɛ ɣöö Kuoth a gua̱n ŋäth kɛ la thuɔ̱k. Kɛ ɣöö tin diaal tin ci Kuoth kɛ la̱t la kɛn wä gua̱thnikiɛn. Yac ëë cɛ yac kɛ kui̱ gaat Ithɛrɛl ni ɣöö bɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱p mun, mun ɛn dee kɛ wä thi̱n. Mun liɛth kɛnɛ tuaar kiɛ mun ɛn gɔaa. Ɛn cɛ rialikä ci kɛn yi̱k cop thi̱n tëë diaal i̱ Kuoth kɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Nyothɛ jɛn ɣöö dee Kuoth dee guic ɣöö gua̱n ŋäth kɛ la thuɔ̱k. Kä dee kɔn Kuoth ŋäth kɛ ɣöö lätkɛ ruaacni kɛ kɛ thuɔ̱k kä kɛ cuŋ kä luɔ̱ɔ̱k kɛ kɛ thuɔ̱k. Thilɛ mi dee Kuoth a la̱t mi ci pɛn thi̱n. Ɛ jɛn ca lar gua̱a̱mɛ ruaacni diaal i̱ kɛn la̱t kɛn gaat Ithɛrɛl thilɛ mi ci ŋuc piny baaŋ kɛn diaal ci kɛn wä gua̱thnikiɛn kɛ thuɔ̱k kɛn diaal. Cikɛ wä gua̱thnikiɛn ɛ riɛn mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ɛ nyuth kɔn wä Kuoth a gua̱n ŋäthkä. Nɛmɛ ɛ jɛn banɛ jek ji̱ ŋi̱i̱cni diaal ti, ji̱ ni̱n da̱ŋ diaal ti kiɛ ji̱ juɔkä nɛmɛ. Ɛ jɛn ɛ bɛ la̱t kɔn ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö Kuoth a gua̱n ŋäthä. Dup diaal tin a gua̱n ŋäthä kɛ kɛ. Bi kɔn kɛ lat kɛ jɛn juɔk mɛni. Kä jɛn paragraph mɛ nhiamdiɛn. Ɛ wa mɛ ci John M. Kennedy ruac kɛ ji̱ America. Kɛ cäŋ ŋarä wecdiɛn kɛ wädɛ kuäärä. Kɛ cäŋ 20 kä pay 1. Kɛ ruɔ̱n 1961. Ruacdɛ cuɛ tekɛ rieet te 366 kärɔ̱. Duŋdɛ ɣöö cuɛ tekɛ ca̱r mi ca dee lua̱ŋ kɛ wuɔ̱c rɛy cäri ji̱ America. Kä cuɛ wecdɛ cum ɛn ɣöö bikɛ ca̱r kɛ kui̱c kä mi dee kɛn ɛ la̱t a ci mɔ a ɣöö bi ram ɔ jiäk ni mi gɔaa. Canɛ liŋ ɣöö ci dɔ̱mandan ni John M. Kennedy mɛ cɛ ji̱ wecdiɛn com kɛ ruɔ̱n ɛ wä kɛ jɛ kuäärä. Lätdɛ kɛ ɣöö ŋi̱i̱cä kɛ kɛ ɣöö ɛ kɛn raan ci car ni mi gɔaa kɛ kui̱ tɛkädɛ kärɔa ci ma kui̱ nɛɛni tin kɔ̱kiɛn. Riet ɛmɛ riet mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, cuɔmɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ. Cɛ ji̱ wecdiɛn com kɛ gua̱a̱th ëëdan kä kɛn kɛn guic jɛ riet mi gɔaa. Kualɛ nööŋ kɔn kɛ ɣöö riet tëë cɛ lat kɛn diaal ɛ wa tit ji̱ Amerika kɛ. Kɛ riet ti kur ti 136, 36 ti ca kuɛn ti ca ben ka̱m kɔn ala cɛɛt. Ɛ cɛɛt kä kɔn ɛ tɛmɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kuanɛ wä nhiam kɛ ɣöö banɛ wec in nhɔaknɛ bo̱th. Banɛ jɛ thiec kɛ puɔ̱thdɛ kɛnɛ lua̱ŋdɛ duŋdɛ ɣöö ŋa̱cnɛ jɛn ɣöö ɛn wanɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi lät Kuɔth a thuɔ̱ɔ̱k. Lät Kuɔth bi kɛn a thuɔ̱ɔ̱k. Lät tëë cɛ la̱t bi kɛn a thuɔ̱ɔ̱k ɛn Kuoth. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ te kɔn thi̱nɛ ɛ wa banɛ Kuoth banɛ lät kɛ ŋa̱th ɛn ɣöö kɛ thuɔ̱ɔ̱k. Ŋa̱cnɛ jɛn ɣöö ɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi ci Kuoth kɔn la̱th thi̱nɛ. Banɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tin lätdɛ kɔn mun ɛn gɔaa ɛn liɛmnɛ. Ɣöö banɛ jɛ jäk kɛ gua̱a̱dɛ kɛ ɣöö thilɛ mi ca gɔ̱r rɛy buɔk mi bi kɛɛn ci pɛn gua̱a̱dɛ. Ɛ jɛn ca la̱t kɔn ɛlɔ̱ŋ kä paragraph ɛmɛ kä jɛn ëë ci Jɔ̱ɔ̱n ɛ la̱t ji̱ wecdiɛn. Kualɛ ka̱m kɔn dee kɔ dɔ̱ŋ dee kɔn rɔ thiec jɛ ɛŋu dee rom. Ɛŋu rom ɛ kɛ ɣöö dee bɛ nööŋ rɛy buɔkdan ɛ. Ɛ ɣöö ɛ riet mi gɔaa mi dee kɔn ɛ nhɔk kɛ ɣöö cɛ ji̱ wecdiɛn ŋäc kɛ ɣöö ci raan bi car ni mi gɔaa kɛ kui̱dɛ kä ruaadɛ. Ce̱tkɛ mëë ci Jacua mëë cɛ mun cuɛ da̱a̱k. Cuɛ duɔth mi baaŋ cuɛ ka̱n mun mi duŋ tiit. Cu nɛy diaal cuɛ kɛ dɛɛk amuɔ̱n cuɛ ka̱n duɔth muɔ̱ɔ̱n. Nɛmɛ dee cɛɛt kä kɔn kɛ ɣöö ci raan bi la̱t ni mi gɔaa kɛ kui̱dɛ. Bi kɔn ca̱r kɛ kui̱ gaan muɔ̱ɔ̱r in kɔ̱kiɛn. Bi mɛn gɔaa bi kulɛ wä jäk kɛ jɔk. Kä bi Kuoth bä bi lɔcdɛ bɛ cu tɛth kɛ ji̱ kɛ ɣöö bɛ ŋa̱c rɛy lɔaacdu ɣöö ji̱ ram mi ŋäth Kuoth kɛ ɣöö ŋäth mɔ bi duɔth jɔk kiɛ ŋäth mɛn bi ben kɛ jɔk. Mɔ kɔn kä paragraph in rɛwdɛ wa mëë ci Jacua ɛn kuäär ji̱ Ithɛrɛl ëë ci dɔŋ. Ɛ ŋa̱c jɛn ɣöö ci guut tëkädɛ thia̱k. Cuɛ ca̱r ɛn ɣöö bɛ ruac kɛ kuäär wec kɛn ji̱ Ithɛrɛl. Dee kɔn jɛ kä Jacua ciök 23 ɛn canɛ kuɛn ɛ wän kɛnɛ Jacua ciök 24. Ɛ wa cuɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ tëkä min bi ben kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p in ba Kuoth pal kɛ jɛ. Ɛ wa ci Jacua ruac ɛlɔ̱ŋ. Ɛn Jacua ëë ci dɔŋ cɛ la̱t na cɛ la̱t gaat Ithɛrɛl kɛ gua̱a̱th ëëdan. Lät ɛn a ta̱a̱ ɛn dee Kuoth pal kɛ jɛ kɛ ɣöö mëëdan gaat Ithɛrɛl. Lɛ kɛn wä gua̱a̱mɔ bikɛ rɔɔdiɛn ta̱th kuth guɛynɛ. Ci Jacua cɛ cuc kɛ kɛ ɛlɔ̱ŋ. Wa cɛ lat ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th dee dan ëë tëë kɛɛl gaat Ithɛrɛl gua̱a̱th ta̱a̱ ɛn dee Kuoth pal kɛ jɛ cɛ lat kɛ. Wa cuɛ lat ɛlɔ̱ŋ kä ruaadɛ. Wa latdɛ ni lät Kuɔth tin dee ŋäth rɛy run tëë nhiam. Ɛn wanɛ bɛ ca̱r mi pɛth nööŋ kɛ kui̱c kä ɣöö ɛ ŋak kärɔa mi ro̱ŋ kɛ ɣöö ba pal. Ɛ jɛn Jehova. Ruaacni kɛ tëë cɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan ɛn Jacua. Ɛ wa kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ te kɔn thi̱n ɔn tämɛ. Nööŋɛ kɔn thiec kiɛ nööŋɛ kɔn ca̱r kä ɣöö ɛ ŋa̱t ro̱ŋ kɛ ɣöö dee palɔ. Mi ji̱n thiec rɔɔdu kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan jɛn Jehova pal kɛ mɔ. Cɛ lat kɛ jɔc in ɣöö dee pal ni Kuoth, Kuoth ni Jehova. Amäni tɛmɛ bä. Ɛ jɛn Kuoth ni Jehova dee kɔn palɔ kiɛ ca gɔ̱r i̱ Yahweh. Ɛ jɛn Jehova lät Jacua kɔn. Jacua lät jɛ kɔn cɔl kɔn ɛ Jacua na Yecu kä jɛn Jacua ŋäc kɔn mi ci gaat Israel bo̱o̱th raar. Mi cikɛ jɛ cup rɛy wecdiɛn. Nyuthɛ jɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö den pal ni Jehova. Jɛn juɔk ɛmɛ ban ruac kɛ kui̱ Jacua ɛlɔ̱ŋ kɛ tëë nhiam tëë cɛ ŋi̱eec. Banɛ ruac thi̱n kɛ kɛ ni̱n a ti. Cuɛ jɔk guic cɛ ji̱ Israel ka̱m juc duŋdɛ ɣöö cuɛ nhiam guic kɛ ca̱p in bi pa̱a̱th kɛ ji̱ Israel. Wa jɛn cuɛ jɔk cuɛ guic kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Kɛ kui̱c in dee ji̱ Israel min dee kɛ ka̱m juc. Cɛ nhiamdɛ ni guic bä kɛ ca̱p in dee pa̱a̱th kɛ kɛ. La ti diaal ti Ci Joshua kɛ guic kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ dan Joshua cɔl kɔn ɛ mëë ci dɔŋ mëë ci gaat Israel cuɔp muun ɛ cikɛ wä thi̱n. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mɛ te kɔn thi̱n. Ɛ jɔkɔdiɛn liip kɔn ɛmɔ kiɛ nhiamɔdiɛn guic kɔn ɛmɔ. Guic kɔn nhiam kɛ mɛn bi tuɔɔk. Ŋäth kɔn Kuääran ni Yecu. Ɛn ci wä. Joshua ɛn ci wä min ci gua̱a̱th rialikä. Ɛ jɛ liip kɔn ɛmɔ tɛmɛ. Ŋäth kɔn ɛ Kuoth ɛn gua̱n ŋäthkä, ŋäth kɔn ɛ ɣöö bɛ luny jɔk. Bɛ kɔn bɛ naŋ, bɛ kɔn bɛ naŋ gua̱a̱th rɛl gɔɔydɛ rɔ. Ɛ jɛn nhiam mi lip kɔn ɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ te kɔn thi̱n. Ciɛ jɔk lip kɔn ɛ nhiam. Kɛ ɣöö ci Joshua jɔk guic, mëë dan cɛ jɔk guic kä cɛ nhiam cɛ lɛn guic bä, nhiam mi te kɔn thi̱n ɛ tɛmɛ. Mi cäŋ ka̱n ɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ go̱o̱r yɛn ɛ. Bi Kuoth ma tɔɔdɛ cä mat thi̱n ɔ bɛ woc, kä bɛ ma ka̱n mat thi̱n ɔ bɛ wä rɛp. Bɛ wä piɛth rɛy lo̱cnikun kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dee yɛn ɛ liŋ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö jɛn Kuoth ro̱ŋ kɛ ti diaal, jɛn Kuoth gɔaa ni jɛn ɔ kɛ ti diaal. Bi gaan mani kɔn ti gɔw, ti la rieet ti gɔw ɛ lat. Tin com kɔn kɛ rieet ti gɔw kä ŋi̱i̱c kɛn kɔn ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, bi kɛn tin mat kɛn kɛ la wä mat thi̱n. Ɛ jɛn introduction dan nɛmɛ. Ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö canɛ liɛŋ kɛ päl piny, alɛ gaat tɛth Kuoth. Canɛ pal lo̱ckɛ tɛth Kuäär malä, Kuoth kɔc ɛ lɔaac. Ber kä kɔ tɛmɛ thia̱ŋ kɔ kɛ Yecu kɛ dumɛ la nɛɛku ɛ ŋi̱i̱c. Piɛn riɛt ti rɛy lo̱cni kɔ thilɛ kɔ luaŋ, ɛ jɛn tekɛ luaŋ ɔ. Ber kä kɔ tɛmɛ, ci lo̱ckɛ tɛth Kuäär malä, kɛ ɣöö ci ŋi̱i̱cni kɔ ti cikɛ piɛn rɛy lo̱cni kɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, alɛ gaat tɛth ji̱, kɛ ciöt Yecu raan Nazareth, inɔnɔ.